Mae'r llun hwn yn cynnwys peth asid hydrochloric, dŵr calch, resol tiwb prawf sy'n cynnwys dau dŵr berwi, un ohonynt yn cynnwys rhywfaint o garbonad, topin a thiwb clido. Hanner llenwch un o'r tiwbiau berwi gyda dŵr calch. At y tiwb berwi sy'n cynnwys carbonad, ychwanegwch rhywfaint o asid hydrochloric. Sylwch ar y CO sy'n digwydd wrth i garbon dioxid gael ei rhyddhau. Rhowch y topin ar tiwb clido yn ei ôl a gwyliwch sgwigod o nwy carbon dioxid yn byrlymu drwy'r dŵr calch. Dros amser, mae'r dŵr calch yn troi o fod yn glir ac yn ddi-lliw i wyn lleithog. Gadewch i ni gymharu'r dŵr calch cyn ac ar ôl yr arbrawf. Gallwch weld bod newid pendant wedi digwydd.